Mungwanyi mbole shina shibelewo. Papa watamusewo notsiyakhile byesi ali khuloma bitufu nenga nikhaye khubulili ta nikhaye busa khubulili ibichele I can't accept that. washibone era nga kumukongo kufiliye nekhala nakhola shina nekamililawo khupilo khubulili nese nakhukonawo khubulili bwomusoleliyo tawe. That is a miracle. Washibone. Yomungwanyi wabashi womukhasi umukhwalikhe wisuta otye mutsu iyo omusoleli ukhali nomukhasi ta bado utsa khubonela iTV shina shesi uyima shesi ise ngali nasho ano ta. Papa mbo ali umukhasi wo wayima eTV ate woli nayo tawe. Papa watamusewo utabukhole iwangu anaba we TV khale esenze womusoleli khubonelayo shinigeria tawe. That is a miracle. Wentamusewo mwigatile nimawo mungonye. Papa wangu akamachasi kabusa nokula TV mungo muno. Weniyo ndekela khukula TV ishi. Papa nga walobele khukula TV bala wibawo omukhasi wo. Ishi lutsutselu.